Umpamané raga dadi Dwagung Gedé, sawiréh iraga ané nyaluk busanan Idané katangkil ban parekané makadatua. Paman Bentar kalawan Bentir, men kéngkén unduk linduké di bisanja, Paman. Aratu Dwagung Gedé pesan liu san anaké pesu saking umahné ten nganggén napi. Aduh. Nawegang puniki rayunan drué. Inggih, titiang mapamit dumun ngrereh toya. Nyén ja kadéna ragané nawegang niki rayunan Cokor Déwa kéto ya. Kadéna sesai nasibé jelék, tunian nasibé jelék, jani nasibé melah, ngoyong-ngoyong ada ngabang nasi. Aduh, Ratu Betara, madak kami si béné, jalan. Bé guling mangkuk. Mula jelema iri ya idup pang dija déntung né pang sing kenénan nak. Nyamping jero tiang entung bé guling mangkuk niki nyamping, nyamping jero kena raga. Kadéna saja ngentungang. Bé guling memang moy. Dengé bantainé. Tai ngungkul-ngungkul anaké buka gelah. Yan layah basang kéné di perantenang aliang i bantainé nasi, do pesan tai ngungkul-ngungkul bapak. Bapak mau makan. Makan. Ngaé ngelah bungut sini maprinyukan. Lagu teh ngamah maman jaan. Tolih ni iba ke samping kabah-kabah udah ya. Mirip cai sing nawang. Yén gelah medal, makejang panjak-panjak gelah. Cenik kelih tua bajang, sumuyup ngaturang bakti. Sing kecara cai. Duh. Sing san cai ngelah pangono dika. Toya, toya. Toya, toya. Toya, toya. Tuh. Tarik, tarik, wajikin tangané. Tangané wajikin. Men nasi kan? Sadurung marayunan, mangda kedas tangané wajikin dumun, mangda ten deket ring rayuné. Apa kéwehné bantak umah lima? Men apa men rayunan gelah? Nggih. Nasi? Kadén sampun. Wau pisan sampun aturang titiang. Niki rayunan drué. Titiang mapamit ngrereh toya kadén kénten. Pang perek cai sing ada. Nah, sampunang jajum. Dija kagenang. Dija jang gelah men. Jadi nyén aturang ci nasi. Men sira aturin titiang. Anak gelah ngajeng, Paman. Belah mengil ya. Dung malah macelegekan gelah ngantosang. Kaning teka cai ngaba laksana buka kéné, béh. Bin sada aéng panganggon ciné magrende-grende kéné. Ratu Dwagung. Engkén. Titiang lungsur iwang ring Cokor Déwa ring dandaka nitan uning titiang marang Cokor Déwa. Genahang titiang. Jangan malu bocah. Maruman makan gratis. Ih, saling. Jelékan kén becica punyah cai. Mas. Malih sampun Cokor I Déwa duka ring titiang. Kéngkénan gelah sing duka. Cokor I Déwa sané iwang. Bin gelah pelih. Iwang. Dados busana drué parekané bentel nyaluk. Ten manahang titiang Cokor I Déwa ring ipun. Mirib cai bisa ngadokang mata. Bisa mirib cai nyledét ka samping. Ratu Dwagung Gedé. Titiang mamitang lugra, Ratu Dwagung. Apa né kal ada aturang cibit? Hah? Basang titiangé sampun betek. Sia betek, mesti 1000 makan. Tang manongkos kata. Cai, ada né sadina-dina ada dini di puri. Kenehang nak ibu né. Yén muni kadi rasa kabiahparan purin gelah. Né kadi ida anak lingsir. Apa buin lakar medal ka jaba puri, kadi rasa matangi ida sing kayun. Yén apa kadéné maawanan. Munduk satunggil purnama, tilem Kajeng Kliwon. Aturang bakti. Masih ada wicara antuk titiang nambet, Ratu. Menawi wénten anak duleg iri ati ring linggih Cokor Déwa iriki ring purian Ratu, sandang Cokor Déwa mapikayun. Yén sing kéto, duh kapan ada wicara buka? Inggih, yén sasapuniki kawéntenané, Dwagung. Pinih becik jeg lunga. Ring dija menawi wénten anak wikan wicaksana, irika patut tunasang. Lungan jeg kéto saja. Lan iring gelah lunga ka telengin wana. Nangkil ring maraga Sang Sadu Gunawan. Apang prasida ledang ida mapaica. Mana malarapan paican ida. Ngiring, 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 arah. Ngiring raris sang titiang ngiring. Yang bentar mula jeg jelema nyajang san. Kija jaja. Jeg status sik dori. Ngiring-ngiring kaonin ngudiang nyantosang ipun jelema kagéna. Ijang. Pengide gelah tekén cai. Benjep radi di ajeng ida anak. Manahang titiang sampun duh Cokor I Déwa mamarga. Jelema males. Pakat likid duén. Inggih. Radi di ajeng ida anak lingsir. Melangsané matingkahan. Dumadak-dumadik ledang ida tekén iraga jak telu. Dumadak sida antuk titiang nakengin kadi pakarsan Cokor Déwa. Inggih, ngiring raris sang mamarga. Sing ngalan tengah. Punapi? Kéné nah. Nggih. Gelah lakar masandekan malu. Nggih. Cai, apa suba ningeh apa gelurané mara to? Selang jeg kemunguh. Nggih. Sang sapasira menawi wénten sané maling taru iriki sané ring wana, mangda matur titiang ring Cokor Déwa sapunika kayun duéné. Di pradé kéngkéné, punakin gelah nah. Inggih, inggih, inggih. Aris, aris, aris. Mai delokin apa-apa jeng niki ring Ida Anak Agung. Mumpung liwat alasan ini duka drué antuk Ida, pang nyidang masih raga ngalih. Nyelehin nyén mirib ada né maling kayu di tengah alas. Oh, sing kenoban apa dulu boros. Dar, dar. Apa? Dar. Kéngkén. Ada si Komo. Jelema getak. Kénten, manusa, kénten. Tangkian cai tungkul sengal-sengal. Hukum orang manusa, manus. Artiné cai né sing bisa ngaba belog gajum to, Bang. Besesai cai malaksana kéto, to ada unduk raksasa ajak maplalianan anak. Sampunang ja bebeki. Udah maplalianan ajak raksasa. Muncul engah caleg né, mé caplok kok. Bener nih, Jo. Yé. Ten pangin Cokor I Déwa. Besekala cai ngajak mara. Mémé jatma getap, wéh, asapunika. Kentongi bana ke panggung nyen. Iring rerahan ratu padem jatman titiang nyen. Mangko. Ngong bakal nelokin nak luh-luhné balu. Iya. raksasa sampun nyelek ketek bangkong. Suba mati to, Bi, sampun. Ang keredekan iba ngasen. Kanti bindit waké malaib. Das bangkong kaceburin. Né jani waké yén sing maan walesang, kénkén kenyel waké mara, waké sing suka tawang. Né jani tanang nah. Ngoyong, Bibi. Waké yén sing maan ngecosin bagian ibané waké sing suka. Ngoyong, Bi, ngoyong. Medi olas ngoyong, Bibi. Aduh, ngoyong. Aduh, Bi. Jani tanang nah. Bi. Ah! Bibi, ngoyong, Bibi, ngoyong, Bi. Liu ada raksasa. Manusa, kita bagian ngelut-ngelut. Tapi cang ngelut, ngudiang iba éprot. Mawanan wong repot. Rikala kita ngelut wong pawéstri, ngong merasa cemburu. Wadah, raksasa malaib. Jejeh iba, ubera kén pemburué. Manusa, ngong idéolas, bang ngong ngelut pok. Mai, mai. Bokang iba gelut iba. Yén sing aas gigin iba ya. Manusa! Sing pelut pon ngong mangan menggenit jet ngongé. Kéngkénang awak raksasa kerék. Ci pantes kerok-kerok. Manusa! Mustikania kita wong pawéstri. Rikala ngong aturu, kita ngecosin ngong. Rikala kita makecos, ngenah celana dalem. Inggih jero anak lanang. Duaning titiang nagih kabencanin antuk i raksasa. Né mangkin medi olas titiang nunas tulung ring anggan jeroné, pademang ipun i raksasa. Jani, tanang das kowe. Iba raksasa tanpa semu. Manusa! Kéngkén? Apa artiné tanpa semu? Wah, sing nawang, sing tawang iba. Heh, makna awak raksasa nek di alasé. Tanpa semu sing tawang iba, méh kadéna ka tegal tamu lah. Ngong sing nawang raos kéto. Sawiréh ngong makelo ngoyong di Amerika Serikat. Gelisin pademang jero. Ampun sengsaya. Iba raksasa. Denen merasa cager tekén paukudan. Ban merasa tekén gobo aéng. Salah-salah nglawan aluh, yén iba mula saking dot lakar nyentokang wisésan, waké arep. Jani tanang. Adiang punapa budaya herang. Yé, raksasa bentir. Das kat bentur. Beneh apik. Raksasa misi ngelokin celana dalem bedong. Ini sing lah kailenan ci. Raksasa! Raksasa! Manusa! Ngong bén pidan maan ngelut. Kang nuang perai. Duang san raksasa ngalih gaé wé. Kadéna saja raksasa bebangkong. Katakan melintang kamen makecos. Kasanggo makecos mé nengeng matan raksasa orang. Juari dia. Jero anak istri. Kéngkén? Pang padem tenengeng, Mas. Pang padem tenengeng, misi sing aku. Men sing nengeng adi nut. Titiang nak nelek tek. Aku pinan itu. Aduh, kan. Yang tadi di dalam naya sama dikit kawan cakap dia paling betul besar lagi. Sing kena ben ngresep kan jelema. Ya nénten té titiang. Madué winayane sapuniki, duh kapan Cokor I polih matemu sareng istri punika? Sang mataken, sapa sira gumanti sané nulung Cokor I Déwa kadi mangkin? Matakon jenenge. Laju ari sing bisa tan dados sapunika. Inggih. Pidaging nawegang titiang jero anak istri. Kaping ajeng titiang banget nglungsur geng rena sinampura. Duaning kawéntenan wicarané kadi wau. Jatinipun amatra boya wénten manah. Pacang purun nyengkalen jeroné. Ledang aksamayang sikian titiang. Yes. Ayo, jero anak lanang. Sampunang inggih punika bangetang pisan. Pamekas titiang banget ngaturang suksma manah ring angan jeroné. Duaning sané wau, jeroné ledang nulungin sikian titiang, mademang ipun i raksasa. Yén nénten kadi asapunika, minab sapunapi sampun pinados titiang. Suksma banget sané aturang titiang ring angan jero. Inggih, jero anak lanang. Mangdané nénten cauh-cauh titiang matur. Sapa sira gumanti angan jeroné? Tur maning mawit saking panegara napi? Ledangang baosang mangda titiang tatas uning, jero anak lanang. Inggih, durusang sapa sira mangda patut antuk tiang matur ring jeroné. Jero anak istri makakalih. Titiang boya ja wénten sios, gumanti wantah putra Widyapura. Radén Wiradarma sikian titiang. Semeton Cokor I Déwa. Inggih, Beli Agung. Ora kal meli jagung né.